Один человек. Сколько стоит рублей? Хочу сказать по видео. Билеты сколько стоит рублей? 1000. Evet. Цены на билеты разные. От 500 и выше, в зависимости от экскурсии, корабля и времени. Evet, fiyat konusunda biraz şaşırdım. Her şey yolunda. Merak etme. Yani biz şu an burada bir tura katıldık. Ve tur da 20 dakika içinde falan başlıyordu. Sovyetский Союз. Evet, burada Sovyetler Birliği adı verilen bir tekneyi görüyorsunuz. Eğer böyle bir tekneyi göreceğimi bilseydim size hemen buradan Poluşka Pole marşını açardım. Один человек сейчас 1000 рублей, да? Evet. Buraya bir kişilik giriş ücreti 1000 ruble. En azından Devlet Tarih Müzesi'nden daha ucuz. Ben Devlet Tarih Müzesi'ne girdim. Giriş için 2000 ruble ödemiştim. Evet, sağ tarafında gerçekten harika bir manzara var ya. Evet, şimdi daha yakından göstereceğim size. Bakar mısınız ne kadar güzel. Evet, şu ortadaki binada Sovyetler Birliği'nin arması var. Sağdaki ve soldaki binalarda da Rusya'nın arması var. 2 tane çift başlı kartal var. Министерство обороны Российской Федерации. Evet. Libertalas adı verilen bir tekne ama bunun pek gemiden bir farkı yok. Теплоход ресторан. Şimdi buraya hazırlıksız geldiğim için video bazı yerlerde kötü görünebilir. Bunun için özür dilerim. Yani böyle bir şey hiç planlamıyordum. Bugün arkadaşım beni ziyarete geldi ve bu tur aniden gelişen bir şey oldu.
harikası ya. İnsan şurayı bırakıp da gerçekten gitmek istemiyor. Şu an Niskuçni Sad adı verilen bahçedeyiz. Ben hatırlarsanız videoyu yarıda kesmiştim çünkü yol git bitmiyor. Park da gerçekten çok büyük. Yürüyerek bitiremezdim yani. Şu an artık parkın tamamını görebiliriz. Bu это неделя я был здесь, Niskuçni Sad. Однако и в 20 веке кольцевая застройка не отпускала умы московских Много? градостроителей. Ходил много? Например, кольцевая линия метро единственная, которая замыкается сама на себя и движется. Полчаса Или минимум, третья потому что очень большой. магистраль, Мало. устроенная для разгрузки движения в центре. Это не говоря уже о московской кольцевой, И если я снимаю все, тогда которая обозначает видео не заканчивает. на 80-е годы 20 века. Первое летописное упоминание о Москве как о Очень городе много относится к концу природы, 19 зелени. Очень. Да. Это время наибольшего развития удельной системы, ослабившей Я не Россию люблю города под татар. из бетона, железа и стекла. Властное княжество. Заканчивается период Не, приехать на экскурсию посмотреть, но чтобы жить там. А здесь посмотри, лес, лес, лес. лишь пограничным военным пунктом. Evet şöyle söyleyeyim. Buradaki Расстояние от Запада, parklar, müzeler, kısacası halka ait her yer çok iyi derecede korunuyor. Yani burada herhangi bir betonlaşma göremezsiniz. Bu da gerçekten ayrıyeten güzel bir şey. основателем города является Ve князь. parklara kendi kişisel aracınızla da giremezsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim, böyle bir yasak var mı bilmiyorum ama parklara kendi aracıyla giren bir tane daha insanı görmedim ben burada. Император. Нужно сказать, Sadece parklarda özel olarak görevli olan araçlar var. Mesela nelerdir? Mesela traktörler var, çimleri sulamakla görevli. Sadece bunlar girebiliyor. а в период татаро-монгольского ига ярлык на Великое княжение получался в Орде. Все это время Ya dolayısıyla в Московском Кремле правили ülkenin hem müzelerini hem doğasını события русской истории стало bu şekilde koruması gerçekten benim çok hoşuma gitti. в середине 15 века, когда в Ayrıca burası çok tarihi de bir şehir. Bunu da söylemeden de edemeyeceğim yani. Burada gidip görmeniz gereken yer gerçekten çok fazla. Çok fazla. Объявляет Россию империей и вводит обряд коронации. С тех пор страна управлялась императорами и императрицами. До 18 века большую часть населения Москвы составляли посадские или тягловые люди. Они несли государственное тягло, то Ama есть mutlaka налоги. ya buraya gelip görmenizi tavsiye ediyorum ben. Слободы, которых на территории Burada hayat çünkü было çok farklı. около 150. Все слободы были подчинены одним законам. Mesela şu an Ukrayna'da bir savaş var. Административное устройство. Но по обычаям и Э, быту они так сильно Ama отличались, burada mesela böyle bir что можно было şey yok. встретить две одинаковые Böyle bir durum yok. слободы. Hayat gayet sakin ve hızlı. Слобод сохранились в наименованиях московских местностей, улиц, Ve ayrıca переулков. sokaklarda da gerçekten çok güvenli yani. Bunu da söylemem gerekiyor. Что по большей части они находились за пределами городской территории. Siz
kurallara uyduğunuz sürece Обычай селиться herhangi bir отдельными problem кварталами yaşamazsınız. был широко распространен не только на Руси, но и в Западной Европе. Так как основу московского Gerçekten быта bir doğa составляли harikası burası ya. слободы, и было их очень много, они сильно различались. Для нужд князя существовали дворцовые и казенные слободы. Особняком стояли военные поселения, где часто жили отрядами или полками. На нужды церкви трудились монастырские и владычные слободы. Даже иностранцы образовывали свои замкнутые поселки. Ну и, конечно, существовала большая группа черных слобод, которые должны были выполнять определенные повинности. Жизнь и быт слобод, образовавших Москву, были очень сильно регламентированы. Жители должны были следить за состоянием всех строений в слободе, дорог, мостов. В каждом поселении следовало иметь пожарную команду. Служба полицейских, не исполняющих финансовые и судебные обязанности, оплачивалась из средств слобожан. В слободах действовало самоуправление. Жители сами выбирали всех должностных лиц. Канцелярия и тюрьма располагались в следующей избе, которая находилась в центре слободы. Şu an üstümüzden de tren geçiyor. Yani bu görmüş olduğunuz köprüden hem tren hem de normal araçlar geçiyor. Специальный приказ. Старосты всех поселений встречались на общем собрании. Так работала Yani şöyle söyleyeyim, buraya gelip de bu şehre aşık olmamak mümkün değil ya. Gerçekten mümkün değil. Dediğim gibi keşke hep burada yaşasaydım. Крыша такая интересная, да? Tabii. Интересно, что это? Просто дизайн или что-то Moskova gerçekten kalbimi çaldı ya. Bu arada hala Yisukushni bahçesinden çıkamadık. Onu size söyleyeyim. Yani ne kadar büyük olduğunu siz de görüyorsunuz şu an. Burayı ben yürüyerek mümkünatı yok. Bitiremem yani.